le fleuve. Depuis l'âge orageux des aurores premières, tout un ciel pleuvait sur un monde naissant, suivi d'un infini cortège de rivières, au large, à plein chenal, en triomphe. Il descend, superbe, délivré des ténèbres sauvages et des enchantements des noirs esprits du mal. Il proclame au nouveau soleil de ses rivages son noble nom de saint, son beau nom baptismal, reflétant les espoirs des races obstinées, dont les fils ont connu les pleurs des sombres jours. Le vieux fleuve, le fleuve aux vastes destinées, le Saint-Laurent poursuit son voyage au long cours. En vain, le précipice irrite sa puissance. De l'abîme à l'abîme, il redouble ses bonds. Il passe, tout le bruit de son effervescence, à la longue, s'apaise en des calmes profonds. De la plus humble côte au plus haut promontoire, d'amont jusqu'en aval, tout le long de ses bords, sans clocher, au matin, célèbre son histoire, et sans clocher, au soir, module leurs accords. Il passe. Que lui font les tribus qu'il absorbe? En sera-t-il plus beau, plus grand, plus glorieux? Il passe, et l'on verra se résoudre en son orbe l'émeraude et l'azur de la terre et des cieux. Mais voici que la mer Rose force l'entrée de l'estuaire où roule un océan de flots. Devant le roi des eaux, la mer exaspérée recule, et sa colère éclate en longs sanglots. Et le fleuve, le vieux fleuve, le fleuve immense, dont les souffles n'ont pas cessé d'être vivants, magnifique de calme et d'orgueil, recommence sa marche vers l'aurore et les soleils levants. Tel, par les champs dorés et par les vertes plaines, ce peuple qui déferle et déborde en tout lieu, et qui, sous tous les ciels, sans courir en ses veines, le sang qui mit sa pourpre aux veines des aïeux. Illustre peuple issu de ces divines sources, qui ne pourront jamais décroître ni tarir. Il passe, à peine ému de ses lointaines courses, calme, tranquille, sûr de ne jamais mourir.